Borgarráð telur að hægt sé að fjölga leikskólaplássum ríflega 550 á þessu ári með sérstökum bráðaaðgerðum sem kynntar voru í dag. Foreldrar segja svör borgarinnar óskýr og óboðleg. Ef stjórnvöld vilja að heilbrigðisþjónusta sé í fremstu röð, verður að auka fjárveitingar, segir formaður fagráðs Landspítala. Lengi hafi verið varað við slæmri stöðu á spítalanum. Verulega hefur dregið úr eldgosinu í Meradölum, hraunflæði var þrisvarsinnum meira í upphafi. Strókavirkni er aftur á móti meiri núna og kvikan þeytist hærra í loftum. Forseti Úkraínu vill að Sameinuðu þjóðirnar beiti sér til að stöðva árásir við kjarnorkuveri í Zaporizhia í Úkraínu. Fundur þeirra á forseta Tyrklands var í Úkraínu í dag rétt eftir mannskæða sprengjuárásir Rússa. Á Sauðárkróki stendur yfir golfmarathon. Hópur ungra kylfinga ætlar að spila minnstakosti 1000 holur í dag. Gott kvöld, borgarráð hefur kynnt tillögur til þess að bregðast við leikskólavanda í borginni og telur að það skili 553 nýjum leikskólaplássum á þessu ári. Borgarfulltrúar eru bjartsýnir á að leikskólakennarar fáist til starfa. Tillögurnar eru 6 talsins. Þær eru að opnun ævintýra borgar á Nauthólsvegi verði flýtt, að laust húsnæði í borginni verði nýtt til að taka við nýjum börnum í haust, að opnaður verði nýr leikskóli í Fossvogi, að leikskólinn Steinahlíð verði stækkaður, niðurgreiðsla til dagforeldra verði hækkuð og breytt verklag við leikskólainnréttun. Þetta átak á að skila 553 nýjum plássum á þessu ári. Borgarráð boðaði til blaðamannafundar klukkan 12:30 í dag eftir að foreldrar mættu í ráðhúsið snemma morguns til þess að mótmæla aðgerðarleysi í leikskólamálum. Þegar hins vegar klukkan var 15 mínútur í eitt var viðstöddum tilkynnt að tafir hefði orðið á. Foreldrar létu þó í sér heyra og sögðu tafirnar í takti við vinnubrögð borgarinnar í leikskólamálum. Það eru allir að reyna að gera allt sem þeir geta til þess að tryggja framboð á leikskólaplássum. Tillögunum var varpað upp á glærur þar sem farið var yfir þær skref fyrir skref áður en foreldrar tóku til máls. Við erum ekki áhuga fólk skipulag innritunar og leikskólamál í Reykjavík. Við erum bara alls ekki áhuga fólk eða sérfræðingar það. Það að einhver 60 pláss opni á Kirkjusandi 2023 segir mér ekki hvenær barnið mitt kemst inn á leikskóla. Bara alls ekki. Þetta er bara engin svör fyrir mig. Og þið eruð að plata okkur og þið eruð að pakka sig inn í óskiljanlegar tölur. Það eru engar dagsetningar hérna. Er þetta raunverulega það sem að þarf til þess að eitthvað gerist í leikskólamálum eða bara í borginni almennt? Þarf þennan þrýsting þannig að eitthvað komist í verk? Alls ekki. Og ég held að það sem við sýndum einmitt í okkar kynningu, við erum að fjölga leikskólaplássum í Reykjavík yfir 550 á þessu ári, tæplega 1000 ef við tökum næsta ár með. Og það er bara sterkasta svari sem ég get gefið við þessari spurningu. Mannekla hefur verið viðvarandi vandamál í leikskólum borgarinnar og nú stendur til að fjölga leikskólum og leikskólaplássum. Hvar hafið þið fundið fólk til að starfa í öllum þessum leikskólum, nýju leikskólum? Já, skóla- og frístundasvið er á fullu í því að auglýsa og þetta er bara eilíft vandamál. Þetta eru bara öll sveitafjölög að glíma við þetta sama mál og mér líst bara vel á og tek fagnandi öllum hugmyndum að efla þetta starf, að sækja starfsfólkinn á leikskólana. Og meira þessu tengt, foreldrarnir í Reykjavík sem að voru í Ráðhúsinu settu upp svo kallaðan hústöku leikskóla í Ráðhúsinu í morgun og mótmæltu aðgerðaleysi í leikskólamálum. Það fór vel á með þessum krílum sem komu í Ráðhús Reykjavíkur með foreldrum sínum snemma í morgun, þó þeir fullorðnu hafi verið öllu ósáttari. Foreldrar þeirra voru komnir til að mótmæla pattstöðu í leikskólamálum í Reykjavíkuborg, öðru sinni í þessu mánuði. Það var á algjör óvissa hjá okkur fyrir bara núna í vikunum við vorum að komast inn hjá dagmömmu, en hún er þau eru í Árbæ og við erum hérna Grettisgötu og þetta er bara ómögulegt ástand. Já, þú veist, það er ekki staða sem gengur upp til lengdar, sko.
Lovísa hefur komist inn á leikskóla í þrígang en alltaf með fyrirvara og hérna þessi fyrirvara ganga aldrei eftir. Nokkrir borgarfulltrúar litu stuttlega við og ræddu við foreldra áður en þeir gengu á fund sinn til þess að leita lausna. Foreldrar voru þó ekkert endilega bjartsýnir á niðurstöðuna. Þetta er eitthvað svona vandamál sem að dúkka upp núna. Þetta búið að vera eins frekar lengi að þetta bara svona einhvern veginn staðan. Við erum í rauninni bara hér eins og aðrir foreldrar í þeirri stöðu að hafa beðið dálítið lengi eftir plássi og þurft að hagræða okkar lífi dálítið þannig að hérna að við þurft að bíða með annað foreldri fari aftur til vinnu með tilhörandi tekjutapi og slíku til þess að hérna að mæta þessum breyttu dagsetningum sem við fáum alltaf. Og þegar maður veit ekki hvort að barnið koma á leikskóla eða veit ekki hvenar, sögurinn voru alltaf hún kemst með haustinu og þá var ég kannski fara að sofa á kvöldin og hugsa bara jæja, hvernig leysi ég næstu viku, hvernig læst ég þar næstu viku, mamma mín í útlöndum, pabbi fyrir norðan, þetta er bara rosa mikið mál, sérstaklega þegar maður ekki mikið bakland í Reykjavík. Formaður fagráðs Landspítala segir að stjórnvöld hafi ekki hlustað nægilega vel á viðvaranir slæmastöðu spítalans. Það sé pólitísk ákvörðun að sjúkrahúsið verði í stakk búið til þess að sinna verkefnu sínum. Forstjóri Landspítalans sagði í hádegisfréttum í gær að staðan hefði aldrei verið jafn slæm og nú og að það stefni í þrot náist ekki að fjölga starfsfólki. Formaður fagráðs spítalans tekur undir þetta og bendir á að árum saman hafi verið vara við þeirri slæmu stöðu sem spítalinn er nú komin í. Hefur þú ekki verið hlusta á þessar aðvaranir? Sannarlega ekki nógu vel. Það hafi verið gefnar út margar skýrslur og það hefur fólk komið alls konar ályktanir og bara Læknafélag Íslands, Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga og margar fleiri stéttir komið með bara ýmsar ályktanir og tillögur og skýrslur. Við búum hér á eyju. Veistu hvað viljum við? Viljum við hafa heilbrigðiskerfi í fremstu röð þar sem að fólk getur fengið fullkomna þjónustu eins og völ er á? Eða viljum við hafa stærsta stofnunin og háskólasjúkrahúsið sé stöðugt í fréttunum af því að það geta ekki annað verkefnum sínum. Þetta er kannski svolítið svona pólitísk ákvörðun sem þarf að taka og það hefur nú komið skýrt fram í gegnum tíðina að Íslendingar vilja sannarlega hafa heilbrigðisþjónustu í fremstu röð. Ekki hafi verið gert nógu mikið til að efla spítalann. Við erum með mannfjöldaspárum, aukin fjölda aldraðra og við erum með aukin verkefni. Við erum með núna með fólk sem að lifir lengur með alvarlega sjúkdóma og það þarf að mennta fleiri. Þurfum kannski að hugsa svolítið einmitt út fyrir kassan. Er einhver leið til að mennta fleiri án þess að slá af kröfunum eða án þess að slá af gæðunum? Og svo verðum við að vera með skýra stefnu og skýra pólitíska ákvörðun. Hvað viljum við og hvert erum við að fara með þetta? Ef það pólitísku vilji til þess að hafa heilbrigðisþjónustu í fremstu röð, þá þarf að auka fjármagn inn í heilbrigðisþjónustuna, ekki bara Landspítalann, heldur en alveg víðtækt. Snýst þetta launahækkanir? Það snýst að sjálfsögðu alltaf líka launahækkanir. Af því að fólk vill náttúrulega fá laun í samræmi við menntun og í samræmi við ábyrgð og í samræmi við það sem þeir eru að gera. Mannekla hafi lengi verið vandamál. Þetta er kannski búið að ganga í svolítið langan tíma að þetta bara mun kosta peninga og við verðum að sætta okkur það. Við getum ekki lokað bráðamóttökunni og sent fólk eitthvað annað. Mjög hefur dregið úr eldgosinu í Meradölum undanfarna daga. Hraunflæðið er einungis tæplega þriðjungur af því sem var í upphafi. Eldfjallafræðingur segir ómögulegt að segja hvernig það þróast, hvort það deyja út eða malli mánuðum saman. Gönguleiðir að gosinu voru opnaðar á ný í morgun en lokað var vegna gulrar veður viðvörunar og aftaka veðurs í gær. Strax í morguns árið tók fólk að streyma að, enda mögulega hver að verða síðastur að berja gosið augum. Nú eru tvær vikur frá því eldgos hófst sér í Meradölum og eins og sjá má hefur dregið verulega úr því. Ómögulegt er þó að segja til það á þessari stundu hvort goslok sé í vændum eða hvort það taki við sér á ný. Það er ómögulegt að segja í hvort áttir þetta er að þróast. En svona mín tilfinning er svo að þetta hafi náð einhvers konar jafnvægi þannig að það getur haldið áfram að malla þarna í töluverðan tíma. Eins og við sjáum að þessum myndum sem voru teknar daginn sem gosið hófst var mun meiri kraftur í því þá. Hraun rann upp úr langri sprungu og stór hraunelfur rann niður í Meradali. Undanfarna daga hefur rennslið verið mun minna, gosopum hefur fækkað og hrauntaumar runnið skemur en framan af. Við svona rennir grun að framleiðin sé skona núna það bil 3-5 rúmmetrar á sekúndu. Í upphafi var hún 15. Þannig þetta er töluverð minnkun. Tíma var óttast að hraunið myndi flæða hérna upp úr Meradölum og í áttina Suðursandavegi. En miðað við hvernig hraunstreymið akkurat núna, þá verður að teljast harla ólíklegt að það gerast á næstunni.
hraunflæði líka afmarkast við fyrst og fremst við gígsvæði sjálft og síðan hefur svona hrauntóta verið að flæða aðeins svona í Meradali og fylgir svona norður hlíðum dalsins og með svona litla framleiðin finnst mér mjög ólíklegt að hraunin nái fram úr Meradalum. Virkni gossins hefur breyst, púlsvirkni hefur aukist og kvikan þeytist hærra upp í loftið en áður. Gígurinn hann næstum því barmafullur af hrauni. Þessi samsöfnun á kviku í gígnum sjálfum, hún veldur því að þú tefur aðeins eða heldur aðeins aftur af afgösunni og þannig að hún byggir sig aðeins meira upp og síðan kemur púls upp og þá fáum við kvikustróka. Og svo eru svona litlir púlsar sem fylgja eftir og svo verður það rólegt í smá tíma. Þannig þetta eins og gósið sé að fara í þessa hrinuvirkni sem 21 gósið fór í svona upp úr maí, byrjun maí og hélt síðan alveg út allt gósið. Forseti Tyrklands varar við hættu á öðru Tjernobyl-slysi við Zaporizhia vegna bardagana nálægt kjarnorkuverinu þar. Forseti Úkraínu vill að Sameinuðu þjóðirnar beiti sér. Fundur forsetanna með framkvæmdastjóra Sameinuðu þjóðanna í Úkraínu hófst nokkrum klukkustundum eftir sprengjuárásir Rússa í landinu. Minnst 7 féllu og 13 særðust þegar Rússar vörpuðu sprengjum á íbúðabyggð í Kharkiv í gærkvöld. Í morgun féllu svo 3 í árás á Krasnograd skammt suðvestan við Kharkiv. Þessar árásir voru gerðar aðeins örfáum klukkustundum áður en Antonio Guterres framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna kom til Úkraínu til fundar með forsetum Úkraínu og Tyrklands. Umræðuefnin voru 3. Kornútflutningur frá Úkraínu sem Guterres vill setja aukinn kraft í þanga til veturinn kemur. Möguleiki á pólitískri lausn í Úkraínudeilunni sem Zelenský forseti Úkraínu útilokar fyrir Rússar draga herlið sitt frá Úkraínu. Og svo staðan í kringum kjarnorkuverið í Zaporizhia, þar sem bardagar hafa geisað. Zelenský vill að Sameinuðu þjóðirnar beiti sér þar. Ядерний шантаж Росії – це точно вже має бути вирішальний аргумент для усіх, усіх, хто ще сумнівався в тому, що Росія заслуговує на офіційне визнання державою терористом і відповідне політико-юридичне ставлення до неї. Alþjóða kjarnorkumálastofnunin hefur líst yfir miklum áhyggjum af því að áframhaldandi bardagar þar geti leitt til geislunar. Og eins og áður eru útgáfur Rússa og Úkraínumanna mismunandi af atburðunum þar. І головне, що так, ми розуміємо, що допоки Росія буде контролювати Запорізьку атомну станцію до цього часу і будуть великі загрози щодо цієї станції. Що при продовженні негативного розвитку ситуації, зв'язаної з обстрілами атомної станції України, може бути розглянутий вопрос о виводі в холодний резерв 5-го і 6-го енергоблоків, що приведе до остановки Запорізької АЕС. Þetta myndi þýða að stór hluti Úkraínu yrði rafmagnslaus, nokkuð sem yrði íbúum afar erfitt þegar harður vetur gengur í garð. Kvikmyndin Beast verður forsýnd í Laugarásbíói í kvöld. Þetta hasar Hollywoodmynd og nýjasta verk leikstjórans Baltasars Kormáks. Kristín Sigurðardóttir er í Laugarásbíói. Já, við erum komin hérna í Andri Laugarásbíói og rétt búin að næli að Baltasar Kormák, maður kvöldsins, til hamingju með myndina. Já, kæra þakki. Eru hverju mega svona áhrundur eiga vona og 90 mínútur bara á stöðri spennu eða? Já, bara popp og kók og stöð, það sem myndir og fara til Afríku, þetta ódýrasti miðin á safari til Afríku. Það reynda gæti ráðast að ljón í leiðinni en öðru leiti þá var þetta bara frábær skemmtun. Þú voru ekki lent í ljónsginni? Nei, ég að slapa þannig reyðast á mig fíll, þannig að það, ég náði að stoppa hann, en það var frábært að vera þannig líka, bara ég voru mig í raun og verið þessar aðstæði sem myndi sínir inn í miðjum frumskóginum og bara vaknaði alls konar hlutur að koma upp klóstinn og svona, þannig að fór þangað, þannig að... Sko, þú hefur gert alls konar myndir upp á fjöllum í ískulda, jökli og svo allt inn í Afrika, hver svona helsti munurinn? Það er alveg hittinn, það er frá veðrið, það er aðeins öðruvísi á hérna, Topp Everest og í frumskóginum hérna, í Afríku. En ég hef alltaf haft svona Afríku fetis, ég hef klippt út myndir ég var lítill og sett þær í möppu og alltaf er dýrafræðingur og berga ljónum í Afríku. Þannig að einhvers staðar bjóð þetta djúpt niðri og það er bara líka hluti af þessu ferðalagi að fá að fara á allas staði og gera myndir á ótrúlegustu stöðum og ég er bara þakklátt fyrir það. Mjög krefjandi að vera með stór stjörnur úr Hollywood að gera myndir og stýra þeim?
Já, já, það tekur alveg á, en ytris reyndar svona meðum betri, sko, þegar því kemur svona ekovandamálum, en það alltaf, þetta allt krefjandi, mjög krefjandi, og auðvitað mikil vinna, vorum hann í sex mánuði og það eru misjafnir dagar, en uppstendur þetta góða. Einhver verkefni bara örstutt, einhver verkefni inn að heima á teiknumborðinu? Já, ég að fara að gera snertingu eftir bók Óla Jóhanns, sem tekin í Íslandi, London og Japan, og það alveg feikilega spennandi verkefni. Sjómarsþáttasería? Aldrei að vita. bara takk fyrir þetta og þeir sem vilja kíkja á ófreskun eða býst, þeir verða bara að kíkja í bíó. Já, takk fyrir það Kristín og Baltasar við förum að öðrum málum. Óvíst að það hafi áhrif á fíkniefnamarkaðinu að lögreglan lagði hald á tæplega 100 kíló af kókaíni að mati Gríms Grímssonar yfir lögregluþjóns. Hann telur að markaðinu sé mögulega stærri en svo að þetta hafi nokkur áhrif. Efnið hafi verið nokkur hreint og vel falið í vörusendingu til Sundahafnar í Reykjavík. Lögreglan telur að mennirnir fjórir sem í haldi eigi verulega hluta máli. Þeir voru allir handteknir á höfuðborgarsvæðinu. Þrír voru úrskurðaðir í áframhaldandi gæsluvarðhald í gær. Sá fjórði var færður til afplánunar vegna annarra mála. Líkamsleifar tveggja barna fundust í ferðatöskum sem voru seldar á uppboði á Nýja Sjálandi. Lögreglan vinnur að því að bera kennsl á líkin sem talið að hafa verið í töskunni í nokkur ár. Fjölskylda í Auckland á Nýja Sjálandi keypti í síðustu viku allnokkuð af munum úr yfirgefnu geymsluhúsnæði sem voru boðnir upp á netinu. Þeim brá mjög þegar þau fundu tvö lík hvort í sinni ferðatöskunni sem voru meðal þessara muna. Lögreglan tjáði sig málið í fyrsta sinn í morgun. I can confirm we're dealing with the bodies of two young children. From the post-mortem examination it would appear that we're of primary school age. At this stage I have no further information about their exact age but we're working on it. Lögreglan segir að börnin hafi verið látin árum saman og að töskurnar hafi verið ámóta lengi í þessari geymslu. Unnið að því að bera kennsla á líkin en þó talið að ættingjar barnanna séu á Nýja Sjálandi. Rannsóknin fer þó fram í samvinnu við Interpol. Ítaleg rannsókn verður einnig gerð á geymsluhúsnæðinu. We want to reassure the community our investigation is continuing to ascertain the full circumstances around the death of these children. This includes establishing where, when, and how. However, the investigation team are working very hard to hold accountable the personal persons responsible for the deaths of these children. Flestir golfarar láta sennilega duga að spila 9-18 holur. Það gildi sko alls ekki krakkana í golfklúbbi Skagafjarðar. Þau hafa verið á golfvellinum síðan klukkan 9 morgun og markmiðið að spila samtals að minnsta kosti 1000 holur í dag. Amanda Guðrún Bjarnadóttir út á golfvelli og hvernig gengur þetta Amanda? Þetta gengur alveg ótrúlega vel og krakkarnir eru reyndar búnir að spila allar 1000 holurnar en þau eru hvergi nærri hætt því að mér skilst að nú sé markmiðið að spila fleiri holur en var gert árið 2018 en þá var spiluð 1541 hola. Og ég náði að króa af hérna eitt holið sem má reyndar ekkert vera að því að spjalla við mig. Það brjálað að gera í spilamennskunni. Hvað segið þið stelpur? Hvernig gengur? Bara fínt. Bara vel. Og hvað eruð þið búnar að spila margar holur í dag? 22, 20, 13. Það ekkert smá. Og hvað það skemmtilegasta við að spila golf? Bara... Spila. Já, spila. Bara labba og já, bara spila. Og hvað gerið þið til að halda orku allan hennan tíma sem þið voru að spila í dag? Ég bara veit ekki. Við sko bara förum einn og fáum okkur að borða og hlýjum okkur, já. Já, ég segja það sama. Það bara gengur okkur betra svona. Og hvenær haldið að þið munið nenna að koma aftur upp á golfið að spila? Bara eiginlega bara alltaf, sko. Bara, já. Bara alltaf. Já, bara alltaf. Og hvað segið að slá kannski fyrir okkur hérna eitt högg? Já, já. Gjörðu svo vel. Ég veit ekki golf en þetta virtist takast nokkuð vel og það virtist þokkalegt veður þarna en það gul veður viðurinn fyrir vestan.
Já, það tekur gildi núna í nótt og svo viðvörun gildir út allan morgudaginn. Það ganga í norðaustan hvassviðri, allhvassan vind, 10-18 metra á sekundu, en það aðalega úrkoman sem verið að vara við. Það alveg úrhellisrigning á morgun, það þá einhver verið að horfa á djúpið og einnig á strandir. Þetta fyrir för með sér hækkun í ám og lækjum og aukna líkur á skriðum og auðvitað hefur vindurinn líka áhrif á þá sem að draga aftar í vagna. Þannig að það að mörg að huga á morgun á norðvestanverðu landinu. Hversu lengi stendur þetta? Á laugardaginn þá fer að draga úr bæði vindu og úrkomu og viðvörunin sjálf gildir til miðnættir annað kvöld en alveg líklegt að það verði framlengt, að það bara fylgjast með því. En síðan úrkoma magnið að svona þungin að færast til austurs yfir mitt Norðurland, sem sagt, til dæmis Tröllaskagi og Flateyjarskagi á laugardaginn, en talsvert betra syðra þá. Og stutt að því vorum að tala laugardaginn, hvernig verður verið í Reykjavík á menningarnótt? Já, það verður bara nokkuð bjart veður, það verður kannski ekki hlýjasti menningarnætur dagurinn, en það verður svolítið stíf norðanátt fyrir hlutadags og það bara vona að Esja nái að taka eitthvað af henni, en það svona líklegt allavega að muni blása minnstakosti á Seltjarnarnesi. Takk fyrir það, Birta Líf, og að sjálfsögðu nánar á eftir íþróttum. Við viljum að sjá núna það sem helsta sem verður í íþróttunum. Það Eva Björk Benediktsdóttir sem segir okkur frá. Íslenska karlalandsliði í áhaldafimleikum kefti á EM í Munnhén í dag. Þrír þeirra kefti í fjölþraut á öllum áhöldunum sex. Hilmar Örn Jónsson sleggjukastari tekur þátt í úrslitum á EM í frjálsum í kvöld í fyrsta sinn og keft var til úrslita í fleiri greinum á meistramótinu í dag. Og toppliðin í bestu deild kvenna í fótbolta, Valur og Breiðablik áttu bæði leiki forkeppni meistaradeildar Evrópu. Helstu frétti kvöldsins. Borgarráð telur að hægt sé að fjölga leikskólaplássum ríflega 550 á þessu ári með sérstökum bráðaaðgerðum sem voru kynntar í dag. Foreldrar segja svör borgarinnar óskýr og óboðleg. Ef stjórnvöld vilja að heilbrigðisþjónusta sé í fremstu röð verður að auka fjárveitingar segir formaður fagráðs Landspítala. Lengi hafi verið vara við slæmri stöðu á spítalanum. Veruleg hefur dregið úr eldgosinu í Meradölum, hraunflæði var þrisvar sinnum meira í upphafi, strókavirkni aftur á móti meiri núna og kvikan þeytist hærra upp í loftið. Forseti Úkraínu vill að Sameinuðu þjóðirnar beiti sér til að stöðva árásir við kjarnorkuverið í Zaporizhia í Úkraínu. Fundur þeirra og forseta Tyrklands var í Úkraínu í dag rétt eftir mannskæða sprengjuárásir Rússa. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, bæði útvarp og sjónvarpi, við minnum á vefinn okkar sem agir allan sólarhringinn. Þessum fréttartíma lokið og verðið sæl.